Nid stondinau arferol marchnad Llanelli yw'r rhain, ond cyfle i ddisgyblion yr ardal i sefydlu busnesau hunan a chystadlu mewn cystadleuaeth i fasnachwyr iau. Rhain yw sioper dyfodol. Mae'n gret i gweld y plant, efallai nhw bydd yn rhedeg y busnesau am y dyfodol, a nhw gall fod y dyfodol y dref. Mae hwn yn dod â'n pobl ifanc ni mewn i ganol tre. Mae'n dod â'i rieni, mae'n gys at y cys. Chi'n gweld mae heddi, mae bwrlwm yma yn ganol tre Llanelli, a braf iawn gweld hynny. Canhwyllau oedd ar werth ar stondin Ysgol Dewi Sant. So heddi ni'n gwerthu canhwyllau a wax. Faint o'n nhw ydych chi wedi gwerthu? Llawer. Yn eitha tua 150. Ie, dros 100. Roedd ni rhywbeth o Dragon's Den, a grŵp enillodd oedd yr un wax melt a canhwyllau. Mae'n hwyl i gwerthu pethau a fel siarad i pobl. Wi wedi bod yn brysur iawn. Wi wedi cael cwpl o cwsmeriaid yn dod mewn a mas yn prynu pethau i ni. Sut ydych chi'n mwynhau yma? Mae yn hwyl achos tyma bach o awyr iach o'r dosbarth a o'n i'n credu o'n i'n hwyl i creu. Ar ôl y gwaith paratoi a diwrnod prysur o fasnachu, y gobaith yw fod rhywbeth yma at ddant pawb.